La mort et le rêve poétique de Marc Charles Nicolas. Une mémoire eidétique qui me trompe avec des choses fantastiques, qui me rappellent ma mort et l'hiver sur mon corps. Conscient de ma naissance, j'ai vu l'esprit dans sa quintessence, grandi dans un monde de drôleries. Je me balance entre les duperies, les amours qui meurent, les sons des puits au fond du cœur. D'amour je me nourris, d'évasion et de pleurs aussi. Ma vie est drôle et double, facile de voir l'amour, les troubles, difficile de voir la solitude, et envers la poésie ma gratitude. Un front par des vers meurtris, un jardin de fleurs flétries. Mes écrits sont fumée et poussière, et dans la cendre, ils meurent. L'amour est le fantôme qui me hante. Le charme des femmes me tente. La solitude est mon abri. La mort est de mauvais augure, mon colibri. Je regarde à chaque lever du soleil le croque-mort, désir de miel, qui veut me licencier et en urgence m'embaumer. Je regarde l'âme crucifiée, les vagabonds qui préparent leurs vins et leurs chansons. Les vers de terre qui dressent leur table pour ce jour si mémorable. Même la chapelle prépare ses gants, car ma vie danse son dernier rond en attendant le signal de la dame fatale. Les aiguilles impatientes tournent en rond dans le cadran de la montre du temps. Mais les os, les cellules et l'esprit refusent de payer le prix.
Je suis tout ouïe de mon ultimatum. Pourtant, je chante au maximum à l'amour avant le dernier vol. Comme si je vivais sur l'un des pôles. Je hurle en silence, pensant au cruel voyage. Au vol, au dernier vol vers l'autre rivage. Cruel décollage que craignent les mortels. J'ai le même rêve de Jacob à Bethel. Et mon cœur s'habille d'émoi. Oh Dieu, transforme-moi en un de ces piliers qui meurent debout pour garder la virginité de mes genoux, pour mépriser la dame des deuils quand son ombre foulera mon seuil. Comment les appelle-t-on ces piliers, ceux qui parlent à la mort d'un ton cavalier? Comment les appelle-t-on ces piliers, ceux qui parlent à la mort d'un ton cavalier? Poètes. Oui, on les appelle poètes. Des lauriers invisibles saignent souvent leur tête. Ils charment même les serpents à sornettes. Sinon, accorde-moi, mon maître, un plus long délai. Ma tristesse est comme une plaie. La cruelle attaque en traite. Où veut-elle m'emmener? Au paradis me promener? Le paradis peut-être me hait. Et moi de ça je n'ai que faire. J'ai un endroit similaire, un lieu en miniature. J'ai une femme et un culte à la culture. Oui, une femme est sur ma peau. Sa magnificente beauté est vraiment mon drapeau. Pourquoi chercher un autre paradis quand on croise avec la mélodie des proses, des sonnets et des vers sur l'âme emprisonnée de la terre? Seigneur, je suis l'ami des fleurs qui incrustent leur parfum sur mon cœur. Je suis le peintre des jours d'amour.
immunisé contre le syndrome du vautour. Je suis le porte-parole des étoiles, l'apôtre de la solitude. Oui, je suis le porte-parole des étoiles, l'apôtre de la solitude. J'ai la poésie dans la moelle et dans les veines en lassitude. Je suis le confident de la rosée. Donc pourquoi la mort déguisée se cache-t-elle dans la douce mer pour la souiller à tort et à travers? À même mon nez une odeur de mort. Mon âme crie à voix de stentor. Elle me guette, Seigneur. Mon visage de tristesse est maquillé. Où veut-elle me porter? En enfer? L'enfer de moi n'a que faire, car l'on ne s'intimide pas. J'ai goûté maintes fois à ces repas de pleurs, de cœurs poignardés. J'ai déjà vu les spectacles pathétiques, les scénarios mélancoliques des nuits de l'âme cagnardée. Où veut-elle m'emmener? Au ciel? Non, l'idée du ciel m'est ennuyeuse, car j'ai déjà vu des orgies de miel, des orgies de joie fastidieuse. Je suis le courtisan de l'aube qui me couvre de sa robe. Des chansons des rivières. Je suis l'intrépide interprète de la splendeur de la lumière. Je suis le poète. Je suis le photographe et l'encenseur de la lumière du matin qui me guide sur mon chemin. Souvent, le parfum du crépuscule jusque sur la peau me brûle. Des cérémonies des planètes, je suis le grand prêtre. Donc, quel paysage de plus voluptueux le paradis dessinera-t-il devant mes yeux? Si j'ai déjà vu les étoiles couronner le ciel et le transformer en une mariée, en lune de miel, dans mon cœur est l'heureux époux. Et si j'ai gravé l'échelle de miel qui mène au 7e ciel, si j'ai lancé des canons d'amour au cœur des griffonnes en plein jour, comme David, je marche sur les dépouilles conquises, sur la froideur de la brise, comme
Il dit, je suis l'amour des amours, la jante des troubadours et des cerveaux par la poésie hantée. Je suis comme lui, le berger des colombes aux ailes argentées, aux cheveux brillants comme l'or qui maquille l'aurore. En plus, le ciel n'est qu'un jardin de bleu qui donne l'impression d'être creux. Le paradis n'est qu'une pincée d'opium qu'il faut gagner en respectant un ultimatum plus amer que le fiel. Non, j'ai un ciel et un soleil. J'ai l'orchestre philharmonique des oiseaux et le doux mixage des ruisseaux. J'ai mon jardin d'Éden, car mon cœur n'a point de place pour la haine. Alors je te supplie donc, architecte de mon être, enlève à la mort les rênes, mon maître. Rends-moi vertueux pour enchérir l'aurore, cruel pour étrangler la mort. Donne-moi une montagne de pierres, des boulets pesants de verre, un canon bien calibré de poésie pour protéger ma frénésie contre la cruelle et sa terreur. Pour prendre d'assaut ces citadelles de peur, pour étancher ma soif de sérénité. Maître, regarde la mort, la femme de l'obscurité. Elle ne connaît pas la pitié, sinon l'arrogance. Dispense-la des notions de tolérance, de sensibilité pour les nouveaux bourgeons, pour les bardes et leurs chansons. Seigneur, la mort est criminelle et immature. Elle ne connaît pas la douceur de la nature, la douleur des fleurs qui tombent. D'ombre est fait son monde. Pourquoi enlever mon faisceau de lumière? Pourquoi ôter les lauriers d'une tête altière? Pourquoi vouloir crucifier ma béatitude avec l'aspersion d'un poison de mélancolie dans ma maison? Aie pitié de la muse, Seigneur, que ne touche à elle l'ombre de la peur, car elle se défoule dans mes sérénades, qui la caresse et lui offre un spécial encens. La muse me rejoint dans ses escapades, et j'ai toujours pour elle un chant. Alors Seigneur, Seigneur, fais de moi un poète.